Ta balumilal, bayel buelta ya jta jwokoltik ta balumilal. Ya kalbat ta jamal te ay mach'a ma ba lek ya yilatik ta balumilali. Ay akontra ta balumilal. Ma me xawal te ma'yuke. Te primero akontrae ja' akontra te pukuje. Pero te pukuje ya stuun te ants winiketik ach'ix kerem te ya skontrainate. Pero ma ja'uk te ach'ix kereme, te ch'ich' bak'ete, sino que ja' te pukuje te ya stuun te ants winike yu'un ya skontrainat. Ay sbik'tal yo'tan ta atojol. Ja' te sbik'tal yo'tan xchi, ja' te envidia abi ta atojol. Ay mach'a ya slabanat. Y ya yal sk'op Dios li' ta banti Jeremías 1:19. Pelearán contra ti. Ya me ya'bat guerra, ya me skontrainat, ya me ata awokol ta balumilal. Ja' ini jich me ay te kuxlejale, mayuk ni jtuluk ants winik te ma ba ya xkontrainot yu'un yan ants winik. Fuerza ay, hermanos y amigos. Ay mach'a slabanotik, ay mach'a slabanotik. Ay mach'a chopol ya xk'opoj ta jtojoltik, ay mach'a jich ya spas. Ya me ya'bat guerra, pero ay awa'iy ini te promesa yu'un te Kajwaltike, pero ma ba ya stsalat. Ma ba ya stsalat, ja' yu'un ma xaxi' aba sok. Ma x-ok'at yu'un te ma ay labanel atojole, te ma ay kontrainele, ma x-ok'at yu'un, ma ba ya stsalat, ya xchajpaj, y teme ka ch'uun ta lek te Kajwaltike, k'exlal me ya xjil. K'exlal me ya xjil stukel teme ja'at la smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Ay awa'iy te bin k'ot ta spasel ta stojol te David, te kerem to a te Davide. K'alal ya ya'iy te ay mero skontra te Israel te ja' sbiil Goliat, te mero muk'ul winik, te 3 metros snajtil te winike. Xi'bil ja' winik ini. Banti ay te campeón yu'un te Israel, ya jka'bej jba sok, xchi te Goliat, pero spisil te soldado yu'un te Israeletike ma sk'anik, ya xi'ik. K'alal ya'iy te Davide, mach'a te ya yixtay k'optay te soldadoetik yu'un te Jehová de los ejércitos, mach'a. Bajt te Davide. K'an a'botuk smajkil, pero ma ba ju' yu'un. K'an yich' espada, pero ma ba ju' yu'un. Ja' yu'un te Davide mayuk smajkil bajel. Yich'oj bael te sjimoch' sok ton. Yan te skontra stukele mero muk'ul winik, gigante, k'ax muk', ay espada, ay slanza, ay sjabalina, ay escudo yu'un. Te kawile seguro ya stsal te Davide, te kawile kana'e, ya kiltike te pobre David te bajt ta lajel a, mayuk ban, ma ba ya xju' yu'un como k'ax tut. Pero banti ma sna'ik, la nix yal te David, ya yalbe: Ja'at ya xtalat ta jtojol sok lanza, sok jabalina, sok espada, te jo'one ya xtalon ta atojol, vengo contra ti en el nombre de Jehová de los ejércitos. Ja' te xtalon kawal, pero ja' nax sok a-espada, sok ap'ijil, sok atak'in, pero te jo'one ja' jok talel te mach'a la spas te ch'ulchan sok balumilale, ja' yu'un k'axel ma ba ya xiwon, ma ba ya x-ajnon, sino que ya jpas enfrentar te bin ya xtale, chikan bin ya xtal. Ma ba ya xiwotik, hermanos y amigos. Ya jajchtik yan ja'bil, nopolix lajix a ja'bil ini. Ya jajchtik yan ja'bil. Ma me xiwex, bejenanik me. Pero ch'uunek ta lek te Kajwaltike, aunque k'ax tulan te problemae, aunque k'ax tulan te chamele, aunque k'ax tulan te wokole, pero ja' teme ja' abajex sok ja' ajokinek te Kajwaltike, ya skoltayex te Kajwaltik Cristo Jesús. Ya me ya'bat guerra, pero ma ba ya stsalat, xchi sk'oblal te israeletike. Bin yu'un te ma ba stsalat, xchi sk'oblaltike. Como ya jokinat, xchi sk'oblalik. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta yilel ja' transmisión ini, te ka wilik ta patil te videoe. Teme sjokinejotik te Kajwaltike, bayuk banti ya xbootik, bayuk banti ya jtek'an jbatik, mayuk bi ya xi'tik, ma ba ya xiwotik, como ja' joktik te Kajwaltik Cristo Jesús, ja' joktik te mach'a spas ch'ulchan sok balumilal. Ayex ta yan nación ta a'tel, ta yan estado ayex ta a'tel. Ma me xiwex teye, junuk me awo'tanik, ayuk me stse'elil awo'tanik, como ja' sjokinejex te Kajwaltike, teme ja' ach'uunejik te Kajwaltike. Yan teme ach'uunej Kajwaltike, ban ka taj te smuk'ul awo'tane. Banti ya xtal te smuk'ul awo'tan teme ma ba ka ach'uunej Kajwaltike, banti ay te yip awo'tane, ja' yu'un ya xiwat, ka mel awo'tan ta ora, como mayuk awip k'oem, como ma ba jok te Kajwaltik te mero ya xkoltaywan stukele. Ma ba ya stsalat como ya jokinat, yu'un ya kak'at ta libre, xchi sk'oblal. Ay, hermanos y amigos, bayel vuelta bi xtal ta jtojoltik, mero xlajotikix ya'iyel. Mero ya xiwotikix yu'un ya'iyel, tek'an aba. Ay Kajwaltik, ay Dios ku'untik, ja' ya skoltayotik te Kajwaltike, ma xamel awo'tanik, xchi te Jehová. Ja' la yal stukel te Diose. Ja' yu'un ja' smuk'ul ko'tantik abi, hermanos y amigos. Ja' smuk'ul ko'tantik te Diose, te ja' ya skoltayotik, te ja' sjokinejotik. Jich yu'un yakon ta yalel nax li' ta banti TikTok. Te ma ba ya jpakix te kuts'inele. Teme ka labanonike, pasaik, a'beik yipal, suja me abaik ta spasel. Ma ba ya jpas jba defender, ma ba ya jkoltay jba, como ya jna' te Kajwaltike, ja' ya skoltayon te Kajwaltike, ja' chijon yu'un ka wa'iy. Tey to nix a ma ba ya jkoltayix jba. Sok ma ba xiwon ta xbenone, como ya jna' te ja' sjokinejon te Kajwaltike. Ja' yu'un te ja'at ek te banti ayate, banti ayat ay tiempo ini, ban yakat ta yilel ay video ini, ma me xamel awo'tan, ma me xpejk'aj awo'tan, sok ma me xiwat. Chikan bin ya xtal ta jtojoltik, ya jta jbatik sok, ya jpas jbatik enfrentar sok ta skuenta sbiil te Kajwaltik Cristo Jesús. Mayuk espadatik, mayuk lanzatik, mayuk ku'untik te jabalina. Pero mayuk bi spas. Ja' sjokinejotik te Kajwaltik Cristo Jesús. Kalbetik. Jalbeya te Kajwaltike. Kajwal, ma ba xiwon. Ja'at ajokinejon. Ma xk'exawat ta yalel, ts'ijbaya teye. Kajwal, ma ba ya xiwon. Ja'at ajokinejon. Yan to vuelta. Él te ama como nadie en este mundo. Él dio la vida por ti. Jesús te ama. Ya escuchaste su palabra. Ahora te toca compartir, que todos sepan que hay salvación y vida eterna.